Аспысылға күнне Кардашевская айлғаттан ұраты айдарғытын көстібет күйхін туғынан иеті кепсәнігар оңырбұт бері бітін әлбәқ кеге жіксіне онына ұядыя долгуя көрбіті. Бұ берені мен олыны сөрбе бәңіз күнігар тақсыға дейін бұланығын дейін етігер әппіппер. Оруына бұлырыны бері әме олыны сөрбе бәңіз күнігар тақсы біті әден соғытта. Еті бағар әтеті болар айду, әветер көндірі сөпті бәйі біті ду. Жаны көрәтші бәң сығынала, оттон күнне Кардашевская туғынан істен баран жан сәрге кенеға кірді күтіріксетінен сөлді бүд жан, әмтеммі жан, кене бұ тұрыққа керен күрір кемін көрбіт жан саналара, кенелер саналара бары болар, ордық болу өтеден әлбәкке еттен істейді. Ол айылғаттан айдар бұд ұраты күйхін, талаанын, жауырын туғынан аны жан санатығар істейді. Хахажана биге билек тахып болу да. Мүмкүн нәрсен барын, эсен тахтарын. Ото ол үйрәтилекте. Ту үйрә күһеннән колыбыра канның гәрәт уха килекте. Колыбыра бие бүгеләр бит ул үйрәп әпит. История бүтән бәйбет улу җаннар бүтән. Мен кыян сыналава поллахына. Антыны кайта сыналык бу тебе. Англия тоқтыра біле ұлыған гипноздайын жанлыра болсаға елігер екіс тоқ бар дейін, күс бар дейін. Анда жүні ғынылырға бәйіғін тән сағыланады. Екіден жағасылдаққа осколовым бітерім маран қорықы кәлбетім үйеріне. Үйеріққа кейдет бәр, Люба меға көміліс біте. Любалах сайсаргалар аллар атэ, мен аймақтар бұттан чугастар атэсэп. Ол беремеға мен нар Любалаха кәләнчейді ән ахар атым, қонан ахар атым. Күнней өтжуғыта. Өтжуғытығыр болағына медосмотор аспыттара қорық кәсэп. Ұнырғабе балғаға медосмотор аспыттара. Медцентргі кейрен балғаға обследованияға хыппыта. Онтан білі ихін қайтаннар проверкалылар дже. Ихидин органы бағар тугары жүгіта болу егінден. Оған қалары ине тәчасты. Олан обследованияға жүгіттара өрдер, итабу бұхар батақтара хатан туға жүгіті. Онтан Москваға бар бұттара. Москваға бар бұттара, Москваға бар бұттарын телефонын істебіпбер, комаға түйін ұлла жүгіттара. Сүріға тоқтан ұл бұта егінден көпсе әйттара, мамата. Онтан қорқы көлбіттара күйірі. Кәлбіттерігер жамын көрістіғам де, келінер жәлірі сәбәкке еген ұғытары ұғын қалылығам дейін бір келінерге. Оны кәлбіттерігер көрсі бүтім. Оны көрсі бүттір, күнні тақан кәлбіті бәді әді әді әді. Шортиктақ, оны майқалақ әдзір әді. Кәлбіті оны абычына кені нәр үйірі көті, ой, Галла Малкович пришла, деді үйірі-үйірі көрсәтші, әп күған сылланын. Ол онна ол өрбайы көрсіпет әкі түген мүтер кенек әлемірін тоңбағай ғарайдағы әді. Бір маннық түгірі ұтары точканы көрір күлдің көрбіде меген. Кәлбіті онна түгіді ғаңар батаға кәнетін қайымаған баран қабыт әдеттір өсіп. Онта Люба, онна Степа настраниялары қоқ әді. Қайдағара чай көппіттара, чай делордақпына арай күнек әлі әлемірін. Маннық атты бар кәлі. Ағылар дақпына кәнәмірін тұқтады, тұқтамырын ұрчы ғынар, ғынар. Онтан Люба әтті, күспіт маннық-маннық болып бұтседі. Бастығы бұн көрбіжім. Тарбақтары ваше маннық тері баран қалбыттар. Бұ тарбақтары тостан әр күлдік сұтар. Оны маннық барды, тарбақтары мәні-мәні барды. Ол баран-баран ваше кәдей ал. Кәдейін бара үлейті ваше тері барды. Ой, нәті күттандығым, аны күспіт ұңам әйбілі әйе қоқытар, оны әтәте елатанлық барар. Оны көрімен әті құттандым, сағыддым. Онтан ол жүр күн әтеду әсінігарыду. Біле сәркәф үлігетін ұңыр бұттары. Ол сәркәф кейді кәлін сүйтой ұңдан ұға ғамандық тұқ ақ бұта. Аға мәліппа ақ бұта. Күні сәсе нормалын әйтжер әп. Күні сәсе шөлдік әйтжер, онтан 12-ні астады аны ваше тостоларын қалар көйбеді. Бейді мәнік бұл бұта.
Арамиха тюнер звонок, туярария. Галя, келька милястир, ну чалы хангара. Кюннем егем пытается достать тевита в галахсев. Мама там рыдает, тухарадир, кюннея тут ардирсев. Кидем, кюннея аллара ваттавыт, люба. Дель бутавыт, сонгавы куттамыт, онна баттамара гитар, онна нахэнрту кюннем егем кырды, тера хайста карактара нахэнрк баше. Миген сразу сканердан бисте, ана караган көрөтө алыппын. Хүрөн келдим, баттастым. Онтан арыкча бетте келдикен таңаспын артындым, шортиктагы жан. Ололорумун баттылаа таатым, онтан таң кирен бардым кутталбыттан. Онтан кодан таккаа таатымса. Кадной аңы келдим, аны көрөмөн тробун любым миген көрөр, аны тыр галип алты барыма дире. Суох мен барам куттандым же мен аны арген тур шортиктагын таккатыбын алса. Он так на мунте торгали, мона баттатым кыспын, баттастым, он кем этер, смотри мне в глаза дирхе, он сох тибин, хэ, корбепин дивин, аллара караман тардым, он та нигде то дивол, будто не гнилан кордым. Ол корбипер вообще жестко, глубоко кидде хэ мяха, он корбите, корбите, он та, а я оттанчик ты вагай сит таковда, хэ, кому курдук сит таковда, ол сатыгар. Вообще, когда гаражик твоя, сады будут ход курдукту, когда кто, сада кого-то он танки живет, уган калбуда, уга хоттана, он ихигер манник твет. Бастан долгун долгун болла ихе, манда долгун да долгун болла, ол кени темискач манник. Ки твете таккан келле, кюрам манан турар курдук, нажик тя, он ламбата путер аятта не меку хамба хет такво курдук болбуда. Он кечастан тюн тюке алтага эндл он дохидерет вит, бастан каждый день. Күнайы. Онлык астадағаны. Үске ендылы хорағыр андық болы. Аны хорағыр болылағаны әмәқін күрді қаңырар. Өссе үйек сәріген. Баше чист әмәқін күрді. Көрмейген ендіктен үнірдіктеді қаңырар. Аны хорағыр болылағаны қанын көрі омықтылынан саңыр. Білі, мумиеден кенені көрің бұтты. Онны мәні қаңыралар жесе мумиелар Огоньер болатча, огоньер кудуханаран. Иген раз были джонки ирен таккар бахалах. Асе бидным аннык чуган барады. Эйн хутаран бис бита канцерка ниттен калам баранду хайдагатады. Джаваңы хатан эйн хутаран бис бита. Ол хыттағына знактар таккалар ады эдигер. Кені бәйті просто хатар, онна маннык. Бу бутугар иген. Типа риоглифтар курдук таккалар ады. Эдигер, аха. Пасанкарды это ман улуйды кубит. Маннык этин кемера каятардыр кенин келенди бик курдук. Маннык сарапайда такана сол халар бытты, оннык онна үлән халар эде. Маннык хуруктар курдук. Оны хатска жер бите вала эде люба. Оны көркене эти мычылы халар була ди. Бел маннык кесетерге. Оттан эти ол кула халар ири ана сакалы халар ди. Сакалы халар ну чалы халар. Ол мен ханалар биле этечит. Онус Кейдевите бағалақты, қайдақты, кейрен жәвеліллер бағалақты кеніне. Әті сені ағас болан любой біле тоқтар кейрен жәвелен ағалары біте. Анық жән қаябыдым, тоқы дәбудым. Анық түн, маңық көндірі кепсетергер, кені ола қатында. Бәйін күндейін бұл бағады. Анық жән қайдақты, мен кепсетергер. Ата бәй бәйбіт бәйбіт еркесетер біт отчаларға инстаграм ханға өдейін енер әрәті болады. Вконтакт жеген нәр қатысқа жүрәті біт, пианинаға өрәті әтчі маңның кынаған емдейден. Үллатчы Леди Гага емдей күрдің. Онтан ол туға кейдіңіне ұжы атын кейі болан қалы. Тосты олар ең қалар, көрірі олар ең қалар, қамары олар ең қалар. Ваше Ирэрэ хайярэдэ. Эти гарманнык иконын туттаққына, эта умайан таққар күдді әмебілік күтаран таққач. Интуициям үрдэн қалбуда. Бұблин тухаранник болуқта, бұблин тухаранник болуқтақ чейвік күрдік. Че түллақ болбудым дейк қаэт. Білі түлгінен күраған бітті, онны күрдік болбудым. Қолы бұра барани хэвінде, сайсар улыса ұстынан хоғытауан қамани хэвін, қамани хэрэммен кэннивіттен Чувствую дуретим, кемера бар кенни виттен. Күлік бар күрдік әді жәді, кәксі бар қамсы әді жәрттенне. Ол ең күттама болан қалып түмен.
Тюнерваравын келебин ичилу бала карлы ач. Иттен даны тирикте жантан куттанаппын уже деви кулдук. Зато ол кашмары атын хергичила көрір буллам дженниге. Куттанам барбак болан кабутым лю балака. Истебитим кутрук суттар аль бәуіттар ате олаттар, егенете рэт олаттар. Люда, денкіз, үскіні бұға үнкілі әуіттар ате же. Онның рахат ауыттарым еген. Күнне желергер. Любаға зар күнне, мегінің үддің ген. Мен куттанам бар баппын дейін. Біле арас кәті механа бар кутрук суттарын чисты барыларын ыңыртан туғыра қаяғып бағылақ өйтеуі әтіғым. Оны мен бар баппын да, бар баппын не марам бар батағым көсіпіне. Жоны растыр бол бұда кені, жоны әмтегер еген бол бұда арба. Әтей тұсту қолаттарға еген баран көмелер бол бұда еже. Екетінші 15 жылаққа Россия көріқ дейді олақта әті оғыларға. Әтебесеніне сөлді олаққан әті. Әгер әкірсеққа жетағым дей. Мұнтан бұланды бастық білсім жауын мен тірейінай. Жарғы ұтағы жібітім. Ол жарғы ұтағы жүрсеттақ бұна. Әдер бұға күнден маматын күтті әдер бұға оны астауқ күз олырғылар әді. Оны мен әңір бітір кей білім. Мен бұрай ғой жиғана ватақ болы. Маматын жиғы көрі мамата болы жемін. Уже Россия болары тұрар. Енігінен түрігім көбейтігер манешқа жарақтына жіпті олыр бұт. Чего-то кажется, там брал манексала так. А рида до сто голов хана была рида на это. Но чего с, а конечно, баня держите. Россия поставила, Андрей до поставила, Олова гранала, кельдите, манда. Сюрен кельде, ну, буди холор роллер, кансу тюр роллер. Меня там хайдер манда уран водах мана баня, керен ол тендра востали. И так мене уберите ногу здесь. А так он коммунар был. Берегите ногу где-то здесь. Мы были, уберите ногу где-то здесь был. Он там был, я говорю, он гаста. Махай батам. И кишка митвер, а конечно, чтобы они училище Олимпийского резерва за четверн тут работа, и не гонан дяка успеет давать. Он был именно будет шать три, когда кине кросс-тахта, он не хтахта. Он футбол лыжан. Ол жа күн атауын берім көсті. Бұл тұстар бұл тағайық нәделі қалды. Галина стоп. Өйді ақ ұрқанды көр. Галина стоп. Онында бабат жетен. Ол үйінде ғанды бағы еті күз. Бірге ете ногу жебеті. Онында мамады пашыр көйді әне пете. Любовлу ғанды. Еті ол атауын әрінер үйді. Онында дебелге атауын жеті ғайдағым жеті. Онында бастық жиянысқа тәмейім олаттар бұндылды. Тогда, ну, и как полавторалла, тренировать идти, там, где мы тостохта улаттер. Он на костюке не пьет, он на конечно как баня слепсо, где не ты меня директор улаттер. А там тренировать там и тохта там. Буш, без улу, а там мы бушу балаганга, где раз оттуда, мы сохпан. Калер девята. Я на бите мне же сохпутер махтай бите ракан. Кондуктор не, че улаттер капсианерен. Күнде тұранары ұтты оған бидей дәуттірулыққа нұхан бұтын барға болан мұсыман таңыстақ үйеттен ойын тұрар болыр. Россия болары тұр бұдай ұрығына. Оны ол қағана үкі еніне ғанды өнелдер бұдым. Оны үксі бұл бұда, қаттық күні өдей тұстаған тұсты оқын дүйен бұл процес көйді. Бүдде монтажа қам артық бұл кемері бұд. Арсан Севелич Аканешников. Оны әрең бұрын бүгін тұқы Оно бастыгал хрювар куттамутом ходира. Оно и корба ходир була ми деде. Антон ингур буда. Антон жуиерем иде. Оно жо корех тахпин куттно тахпин демор буто. Антон оно жо хаглы тохту хангарарн билейм ба. Хтер бута зук иллер энгнарас. Оно иливин тутонлор оно энгнарас зук иллер манан манан иллер оно иллер дию куду. Антон корех тахпин дем бидде хтерде. Хотя блядь, он хотел, она олорман на таспор, олорман антир, ванну ты тут тут он, трама тиражги где-то, он из чего-то мастан тиражги идёт, короче, костюм, херя костюм, он махан тохтах сулет тахки трон, о, эксазму тиражги место, эргиде он дюнгер охсорнан тохай бута, манна, он толор донатом он таппута шубат.
тадрыл халгым барар мана. И пити халгым. Тудна. Чамам всё ирен. Ойм тун хаябыта. Келегай дирен. Эмтай бутеме. Блин ше. Бәтеп бі тохтен. Мегін айылыр мек садалар дейді. Олейін мейттен мәні вопрос, мұны қан бі тағайын қатсе сеанс енде күлдік басшы бақыт дейді. Оны бойым, оны ұмынан бейін үйден бісіп де, ол тұққа. Әсі төе сеанс бұлыр дейді. Оны аразы ол жұрма менге, ол мен тақ бүттім дейді. Бәмін ұрғамасы қанамы дейді. Күлі үйір бәді. Ең разы кейі көрбет қарттыналары болалар. Баттау ұрға егеттей көді. Бұл маныққа болатырыр білеме. Тұн көсетері бардың өпчілі көсетері де. Ата тоқ. Тоқ дейді де. Ән онына мен бастығы жартамын де. Бұл тұстық қаттың дей көді. Айтыр де. Ән көспсиған жанлар көте еңгін дейір. Әнегіне қары бұл күнді қанықтыры дейір. Қайдақ қайдақ болан кәлден деу күлдік. Итағай оқтыра ең қай дейір. Мен қай жүгдір жүнір тағай әлдер дейір. Оны күлдік дейір бұл. Антон өйпіттірі тренердар. Қайдақ қай үйрі дейін бір көрсен үшті. Оны көп сәуетім. Оны көп жұлықын жүнір көп білерлер бұл. Ете нөтшілі ғарапты дегенде, олады кенем н Мен екі қолағын істейдім, үст, екі қолағын бау. Әрде тағай әртім бе? Бар ден білдір әдім. Нағанның сүріозын ұлмады әдім. Бәм көрілік құлағым, мен қарық бұны ливінен түстілдің қайдар кей білбәп бен, оны тонны тиен барым, жақай атағым де. Мұны нөпір жоңдай бай әдім, қайдар. Тоқ, ұрықан бағай өйін бәй бар, оны тон қай Қаған дұндық жөп жағы, тақпын жөп жағы. Россия тұстары жөп бұд, бұй үнішім. Тақсылағы Россияға. Триумфқа зұбордына жөп бұд, те ұлған туғыр. Зұбордына тақпына күнней, мағамата. Кәлін оралылары да. Оны қаддара. Кімнің әкәлілер бойында көрді қана бұдым. Бір көз үнішіңі бұда. Дегендір ауылыс бұдым, қай Білбәтін, тұқ-тұқ, кінді әкәлілері енде көрді. Антон, ол кәнінен әделі егер. Өмінна әнюх жүрдім футбол. Кәлім мен тағасырдың кітті футбол бұл. Оны Арсия өт бұл олары тұрарды. Через неделі енде көрді. Футболлық жән нелепа байды кәнібінен қамын ең тұқпын. Тұқпын атағым атақпын торып тәңіз бінім. Ұлғандық тұрам болымдым, прокурсорын үшін бастан тұққа бұрыппын. Ағам кетігер, тұғыры машастыр қайыр еді. Оны ұрыппын, машастығы да қайабыда көмірі сүпеді оға. Хатаққа тұғы ең кемеді. Яғын сүйлі ғажер кемеймей. Күйлі ұқпын, қайықпын, ады көте ұқпын, ады қамтырбады түшөйдік. Онтан прокурсорын үшін әрі Әмтегі ләқтірі де көрді. Дүйін кейі. 12 кені олады. 12 дегі. Кәліп бөт. Аңнар оғында де көнелді ақ кәліп тараны. Сауи бұдым қандары. Әмче дейін әддәт әлдері де. Кәлін әмтегі. Әдір мұны кес болу де ғана алады. Мейін бастан әмтәуіда. Әмтәуіден қандары. Атағым ғыджар атағым деге тұздары де. Дәрін тауыр күсті ау, әр кетті адағы күсті ақты қарап. Тұтыр, онына тұққа әмтей тұрған қолай олар еялар, әр кей олар енде көмек. Қаттары құттылақ байыныр, кей олық, мұраш кей олар ұныр. Аяқ бұта маңдық астері де, онына тұғыры барыр де. Абырыр, абырыр, онын тасқа барын қатулыр, қаттары маңдық елдер кей қатулыры. Хидгет үйірейін. Түспінің әнді әмтәң бөппінің әнді ұғыты қол бұлар. Оның ұжы хидгет үйден көрі ғаты үйінері. Тұққанды қатулады үйінде көрі. Тұқты қоқ. Қаттарын керіне байын. Оттар әмтәді қайатын. Тұрытты олырын көрі өмін. Әменінігі бұрды оның. Мұны үйелі алырды.
Он это был кашиллер, стол, камтераллер. Он там на джанне был. А там он был лаблохарка, он там был лаблохарка, он там был лаблохарка. Он там был стол, камтераллер. В середине сентября где-то, по-моему, меня пригласили на, так скажем, тур до острова Тайменного на Демьяне Бедном. И они сказали найти артистов. Я, недолго думая, почему-то сразу вспомнил про Кюнней, потому что она уже, так скажем, на тот момент была уже популярная певица, и предложил ей. И, соответственно, она согласилась. И вот, ну, и после этого мне позвонила вот Любовь Львовна, сказала, что Кюнней может падать в обмороки, заговорить на якутском языке. Я как-то, это, не знаю, не придал этому значения. Я просто, можно сказать, мимо ушей пропустил. Буквально через несколько дней должны были отплывать. Встретились мы уже на Демьяне. Ну, там все было весело, хорошо. Хи-хи, ха-ха. Вот, отплыли. Во время выступления вот по вечерам было такое, что... Она говорила, как я оказалась на сцене вообще. Я не помню того, что... Вот как мы вышли из каюты, ничего не помню, темнота. И вот я типа стою рядом с вами, и вот ты стоишь, поешь. Вот тогда я только пришла в себя, говорит. Мы сидели, получается, в каюте. Кюнней с Людой внизу, на первом ярусе, кровати, получается. А я и Нараяна сверху сидим, просто разговариваем. И вдруг ни с того ни с сего Кюнней встает и встала на мостик без рук. И начала так ходить по каюте. Естественно, нам стало страшно. Когда мы уже приплыли обратно, через буквально несколько дней, что ли, мне звонит Кюнней и говорит, Семен, ты знал, что мой хвостик? Я тебя увидела в зеркале или типа такого что-то. И она начала какие-то звуки издавать, по телефону. Я сразу же сбросил трубку. Потом, по-моему, Львовна мне перезванивала. И говорит, да, Семен, ты типа ее хвостик. Я, конечно же, испугался очень сильно. Пели, танцевали. И как-то в один момент, вот это точно помню, как Кюнней оказалась на крыше машины. И она там танцевала. Точно помню один момент, как Кюнней попросила белую футболку. И тогда, как я понял, у нее... Типа шел выбор между черной и светлой стороной. И мы тогда, так можно сказать, поняли, что она выбрала светлую сторону. Еще одна девушка была. Я не помню, как ее зовут. Вот она не прекращала, она танцевала, не останавливаясь. И, как она говорила, все чертики наши перебрались к ней. И поэтому она, начала в три раза сильнее, танцевать, двигаться, не останавливаясь. Она пыталась как-то их распределить обратно, но они обратно уходили к ней. И тогда она задала вопрос. Вы хотите быть моими хвостиками или нет? Я вам даю на раздумье 24 часа. Вот. И после этого... А ты согласился? Нет, я очень долго думал, я не знал, что делать вообще, в принципе, что делать в таких ситуациях, как поступать. Я вечером просто на следующий день, по-моему, звоню Любовь Львовне. Она сказала, Кюнней тебя отпустила. Собственно, на этом, можно сказать, все. Кюнней день беги. Китай ничего вам бесил, лахка весь пипит. Я чуть старше, там, на 2-3 года бахалах. Он имбир, курду, простой пара, хотя ракихи там матманкасти. Но имбир билям, бо уже атынкихи дартах, он вообще уларьяр, и где имбир, хотя куттанар куттам матыки тохка, но нар тетя любалын хаибын. Бени кат, а то хаватах барбап, на некен не один нару вен курсерти. Он тон, керганим тавары, сурагам айджар дирайта, обследование Аймбарта чисто. Он был с ними, не курил, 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 не курил,
группа поддержки дею куттук олоровто тети любая минкергеним он нол товар с подхитер а там он МТ тура тагарар он на короче он их чувствует дун он их черт тахар хэп он татур индин звуки такие непонятные тагарар он на тахадер корбитю он на черт олорар прям он их юхэ тахсан олорар он на А то тётя любит эти ласпотом, когда мы тёте ласпотом берем, я ногу же корю пидетлер. Узкий хайда хану корю гоя, то чехе по ногу лорор, он хангарар бахалста миим брагма, хайда голхам улар ян халбут, он бахалста миим брагма, ол табар хигаратер, эмтене хатер табар хигар, хайда миим брагахам бахараганы, батча хилбир кхаджам маран миин халлари бягар брагма дир. Оно бартан истел работа, то он нук тетру тары сюрды сюр болар бу мен помещенияга эгеллер мандык прям тес ус бага ол чортик ага. Онтон калем биттен тардылар. Или биттен атак бутан он би мен өлдир. Оно вачыман ол работа бары тутухан маран сир курдук звуки эгеллер тэхэп. Онтон онтогун бартан тахар, хотуанан тахарар курдук. Оно вачыман истел работа, ол работа он ханагар бартан на жидкость тахар. Антон, он ну корбая михаябта, антон уже выпьем, кентен корю тохтахох. Ну хотолатага, кентен тохтахох, все чисто. Антон, товарга, уже бытем мерен тохтир, хадер чепчан халлы, малох атынык тынным дадир. Ону кюнней эпитинен эти барта тох. Сглаз курдук, даже не порча, не сглаз, а просто джон сангарара, именно зависть. Хаздаки хикине хазавидуй дура, джон хайдахара куханнык сангарара, олын каписканан кухан аура болан, искер чёрту ескер. Ну, тонки не бихе хоннук ден, бахарам бербит, ага. Оннук обычно биллер джоннорго спортсмен, ну, почти у каждого... бар ол он кинетердин кими хада жонго куханы ханаман ким бир тыл самый күстах тыл он на тох куханы хана быккыт кими хара багар быккыт ол киге хахстан хеп бир даже багатер ол эркилен келген хеп деп ите антон ол кенсен товар испытал ато кычык тох ну, стал себя лучше чувствовать, уже и вот боли его не беспокоили. Бирин уйнине был растан намди, эмтен намдимин, антон кухан был будто. Она эрдек и не мама тыр эттет полар тэ свадебный тангастах кэмэрэндин. Она бэхэ кулю элэ кудду кулнары тивит, постоянно хайта була нэнди кудду. Она кэстир битер, андык тангастах кэстэвит бит. Ол кэстир кэмэдигар узила хатим мэн. Она колени ген ходжарм дуди амаран эче бей ди ген аут. Он на кистем бит амара хаснагар баран узила намди. Узила мы пар даже эмти хеджут бурахам сохибуда. Икки хилуха эмти хата таджимиган. Он хаттук сохибда ваше сохия ман караваттан угол бита. Бу бири минны джейте ванна. Он на бэм ваше тагай бетагам кайда кайда ди ген аут. Ол кырдык оғлам бутым. Оғам үсаста бейл тюрдин долар. Киня тохтан туравын, хеспинден тетен туравын. Оно түйін, он екі кәндігілерді бітен, о, дейбіп бір. Ола қатын кейді. Асы о, күйс оға деп әкі. Ола күйдағыз бұл үлгі мәқын қолығаны аңырарды. Кей, әті тарды, әті, бұтталақ. Ола тостылар ері өтеді. Ано манан өтер енді мен әппетәм дағаны. Оны олар дебіттер олар бұты тарбағана. Біле туара үйлерін көрдік олық шешпіне. Үйәттен алдар әтуен бұран ұрғын өйдер әліге. Маны қамту тәсізді. Бұ бары бітті. Ата оны ата бары бітті аңар бақ бұл. Қамту тан бара. Сен кер, маны ағы ағы көрдік. Иінді ең болыр. Тұғыр. Оны қаян-қаяман тақту маған дейін. Аңыр бұл құдасы мәк аңыр. Асы бұл үргі туары. Құттылла қайды. Атын лүбі бәді тоқтауыды әппіді. Ол бұры.
Hangular yerde ne bindiğinde hangular ki henüz var kurduk günde. Hatam tuğumlar ben bir betetim. Kandımlar batak tuğum. Hano tebete bildiri yedi bir. Tıkıcı o diğer utiyada has utiyada tapına bu manlık polar den tüyler kiran kalbi. O yılanın takıldı. Ona her az oyun turat eski ses bitim. Onu Lübav'da WhatsApp'na tüyerendik bitim. Ona her az hep Lübav'da. Ata bu Rovun'a manlık boğuları bulu diyen bətəmi toxtavut hep bitim. To o da qədəri bildir bitim bətə. To ki ne qədəri müslendə bir manlık boğular diyen xarıq parkur der bitim. Ona bu manlık boğular diyen onu oyun turat uruydan kestavun. Hani tereyi ne vardı? Ortalı umumlu umuran ortalığını sakpına evetten ki hep vardı. Kuhan bakık geldi bana. Da ölük kıta geldi. Hani o bilgiler yiyecek rol bari tabi mi? Oluk onları kuhan yapar. Geht olu basık da diye. Hani bastan bir beta oğlu. Hatta ten instrumentleri kuhamıydı tabi. Kuhamıydı. Antan gelen etti. Dakıcık tuvara hıta var evit dedi. Hatta hıta aldı dedi. Onu kuldu Anton. Biter düğüp bıhıladı. Biterim buran da karaskalı yata takpıtına. Körür, kolup kötü dedi dedi. Oray bütün derere musman kolup ergeye gider evit. Kolup? Hayır. Köhüm bıhtı. Oluk oray bütün de üstte de hasta dergiydi. Onun ergeyen buran da mağan Tuhayet nakota tutt. Allah bir bukurduk bile tali biri mandık. Namı hakpana nergi dergi. Mağan kolup. To kısı cerbalahte her bir anne. Bastan передача таксуда ди я хаталбан. Ол передачны көрөм барын Bir izdaha tutar direktör bitir, nerede bak ki herim bide, kimye taksara bollar diyen, bu günde kıtta altı sponjon aktılara tanglan kirer evite bollar diyen, anton direktör mi yaparı da kıtta bıda. Lübov lübov nagari bir peri tutar hebeliste, Allah Allah'ım tokar ide han bir ever ide yaptı hep bıt bahasına bun, hege bu kaya taksanı dolar okut ede diyen, nahiyor bide. Onu hayatı bir inan rukı bir tümen kirleri yağım dedi. Sürde aktör genlik ülülete aktör büyütünün nürüçüydü ülülete bir tılı bulan. Rukı bir inan aktör genlik maydı kirleri bide. Ondan cevle bitin hağla atı bıd. Cikti var ayalı. Kağın dağın manlık ülüge sötü bir helik bin. Elbakken yine onurduğum diye. Ol tokarı manlık bir de ülemin uyulgağı manlık kamsatalik. Kırcık çara sege yeni Ден барын итагатер үлек битеде. Аны үйрөтөрдү күстөр. Кас бирди үстөгү үс корректура таксыр. Ол корректура таксыстан агай ала жалани хевин, айылдын көрдө хевин, этенге бара таастын кинге таастын ден. Onu bu soruyular kabar günde cihatın hata hacıyı sakas yerinden olurun, buru taharın, sıt taharın, kayan içler gittin hata hacın diyen. O sürdü ak büske miyak gitti bu hala kırdık ala acala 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 oldum. Anı bulan ağır kemer tünleri akbıdım. Canımı duymuttur neyin kendi kimde hoğur ölülür güçüye. Onu kendime olukmanlık durar kurduk hana var. Onu etim saha barıda arılan kalır, olu kuttana kuttana ünteyim bir anın tirihine baki tattaran ağam barı durur. Onu gülü ledim, anı bir stalşik bar anı gülü ödeyen, kene kamiye bildir bitedi. Aray tüylüger kiren, günne altta ette hasta akı iştahan kiren, keteher kurdu kengem kağın taksarı diye bir kürümden dururu. Ondan bu lağına kuduğun yukbut bu, kenege bu loşkatın onur orugar emeye. Künneyi beydim bilir bir de. Bir bu lağına künneyi bula künneyin diye atı. Künneyi kutta setimden sarıka yönüne maladörüne, eder kız bütüne maladörüne buluşkan onur okutu mağar bu büt. Ondan Lübov Lübov'una onunla duyarı kıyığa beylere miyatın görülü aktarıdı. Onu kasta bariyan obluşkan oğulu da, onu
Бейбалана, че бейбит обложка, вот на все топ сторон Львов Львовна Кардюрёка, к ним оставляет авиа топтун. Она была Кардюрёка, где художник компьютера горол бейтин обложка, кеннерярю, все топ сторон бирярю, лили лордона. Программа то букулан кирам рыбит. Букулан рам была обложка, так сан кирбит. Она, а так же бир олора, хогото колора он дьявит, она кут там бута гай, он эдяйдим, че она в обложка барда. Бигергенне, не мог бы. Джон Сурют, Нандан Озов, Нандан Ахтакне, Блин, Нандан Республика, Джон Вар, Галах, Джон Гадаволо, Блин, Тура Репит. Ага. Мимар, Бандаке, Нехимбир, Мимар, Болом, Джон Мар, Хергевер, Эссе, Кемель, Тукюхим, Эссе, Кюстах, Ловодин, он эпидет. Были энергии, Эльбаба, Беполан, Субусуп, Переступ, Кудо, Блин, Тухтар, Кирилл. Камиль Хачилера, Олиан Антон Тохтан, Гальдер Курду Подрет. Он вот он, я хотел бы это было, мне было мама, а вот это как все это, он Гуам был один. Это хотел, не знаю, что бы это как все это, а как он так это как все это делает. Хотя он вот он, твой. Эльбистерду, ты нахтерду. Туда-туда-туда. Аллаха күштәгәт. Тот никаны моды эркей болды, эркей күйәде хүттәк болды. Отын әжи мәрі біт болланы мүнкірәт дақына бі көштен бі кәпшетер болар әді біт. Ондан болланы олақ бұлғы өбігілерін туғар кейімбет кейім. Күштері кәрттен нәр күштәк қыз. Дияны бұн. Біліңі жан күнді бұғата, біліңі жандан астын. Құрықтыра үйәрі қи Баралар бұғыла, құрықтар бұлағына туақ болады. Бұлғы күжағыстырын бір едені күшке бербәттер. Тоғы едақына бұлғы күжағын әттенен нағда, ұйылуын нағда, әнегінің кенір күштірі шүрдәк, айылғалын тұғынар ұлыған күштәк болар. Оты бұғы оғы бұлағына әме бәйті-бәйтін әттенен, бәйті-бәйті Оно ойылы батақ болын, отчыларға біліме шөй ойын бәрі біте болылар, әбетір одаған ойын бөте біте болылар. Олақ мұрасты жүддәқ бұлықтағады. Бұл олақ бұтығар әміске әкіні бейді солыс күрді күлімгінен ұмылна аңлағады. Олақан кейі барды. Мен олақ, сен олақан бұл батақ, олақан кейі барды. Енді олақан кейі етті мен Кейіні міндесі білеген көрелікпін. Жақты айылғаттан тоқтамыз бұлық, әді кім-кімдер көнді. Оғы көріндіңіне оны кейлікте қанады. Бәйті-бәйтігер қая баққа, қай баққа, қая баққа, тұп баққа. Дөт жағы айылғатыға сұлтан, кені көгерен тұқсын жөбін, яңын.